tili mu generation kapena nyengo imene ikupeputsa kwambiri kukoma kapena kufunikira kwa banja. Ukangodzuka mauthenga amene timaona pa TikTok, pa WhatsApp, pa Facebook ndiopanga dimi ubwino wa banja. Ena akumanena mauthenga amene chifukwa cha chipsera mtima kwa lawo lidavuta ndafuna lali yese livute. Ena anakanika kuliyendetsa bwino ndafuna lali yese likanike. Koma mafuna kutsimikizireni kuti chipambano choyambirira cha munthu ndi kukhala pa banja. Mawa sikufuna kuti mundivomere ayi, kuvomera ndi kusavomera sinkhani yanga. Koma anthu amene adapambana chipambano chimayambira mkukhala pa banja. Ndimati ndikumemena atsikana amene mwafika tsiku kuti mulowe pa banja dekhani kuti mukalowa pa banja likhaleni banja mupite moyo kuti akali nawo pa banja apo chifukwa nzotseka kumakalowa banja koma moyo unatha kale. Zumveka bwino. Ndimati ndikuthokozeni kwambiri amene muli pa banja, pitirizani kuphunzitsa anthu kuti banja si choice, we just have to get married. Munthu amene sangayendetse banja zambiri sitikuyenera tikhulupirire kapena kundalira. Chifukwa organization yaying'onong'ono ndi banja koma yamphamvu kwambiri. Mmene mwachokera chanu kuti china chilichonse. Ine ndi mmodzi wa oyimba kumalawi kuno, nditati ndinene mopanda madama ndi mmodzi wa oyimba opambana. Kupambana kwa ine si ndalama ayi, koma kukhala moyo okhazikika. Kukhala moyo okhazikika oda amuna anga, akazi anga amantenga ine ngati mamuna awo osati pa otchuka. Ndikatchuka kuno, ndikafika kumulanga kwathu ndine pambo. Mabanja akumafuna chifukwa aliyense akalowa mbanja ali wathunthu. Moyo wa chinthu chabwino uli muimfa. Banja kuti likhale bwino, ine ndife pokhala adisi wotchuka ndikalowa mbanja muti. Koma ndikapita moyo wathunthu, banja lonse likatenga, mungateke kutchuka kwangako. So ndikupempheni amene ndinochita bwino magawo ena, tikafika banja tife kuchimene chija kuti banja likhale moyo. Amen.